Akam chotoi-et amat aphi turchor pu asonsi election pahaidet amat kechoji apor ahut panungkuk ajok kachingthur amo kebeng tekang. A-ok chodet ahi langselet pu asar lamthe asonsi vote epak kelong nangji pura rat aphan kebai lamthu lamdokji. Seta kilik haidet aphi lote rat aphan tinedet. Kacheleng atovar ke keduk keplang alam ave. Kadokave atum ta kacheleng atovar ke kenangsot binong. Ajat asai le choklem chodamji pu seta chojor cholang amu punon keso ke-un-e donrap chedam chevang hithi kulat le damji seta kacheleng atovar pensi dam nangji. Lasi kacheleng atovar kemesen ke maduta ar-i do. Lason thotsi Nijang Karbi Anglong pen keduknei a-constituency lake number 2 Amri MAC constituency pen number 3 Chinthong MAC constituency ahoi along kedo arat atum kacheleng atovar kavedet ajok akesung kachetong nang. Lake isi ningduk meme alam. Team Karbi Anglong abutung atum pen rat ameipi along kaningje Karbi Anglong arlo chingthurpiklo. Okay, rat angno kachepadoka asonsi theklong rong ke chetherak meme alamlo. Pinpur dame kedamtang election aphrang ahut EM Diuphing Maslai pen rong arat atum athengno lamchak kipi kejumi sota kali. Seta laso lamchak kachipi tekang alamthe ke lam chobai pemandet ason pusi havar arat atum pen ningje rinti. Atheke vote kerek ahut kachechak pon pulote pini pen amatsi kacheleng atovar mesen nangpo. Bonsitame Tiwa archon an selam ponchot amat Karbi arong an anung tekangkuk abangke nelitum ningduklo pusi tebok terai rongbe rongthak arat atum pen ningje rinti. Lasi halabangso arong arat atum pen kaningje pon alamthe arju pon sene. Puke Birsingki bojar lo. Pini ke Hukurbar bojar lo he. Masa tovar ke man mejo. Bike ke salai ta lapulo. Pini chojor cholang ta lasonlo. Pulo. Chojor cholang punoi nelitum la tovar man me ajok hedi. Amat ador komen lo. Pini jar pili chupon ta pon un-e mati. Tovar ke heno ajok lo jo. Dak abang ke main road, main road lo lake. Ke dak Hukurbar bojar lo. Tereng pen neli rong ke Longpakso, lasi itum ta cheleng tovar lo. Mane la tovar ke heno pen ajok, la bipar pidi osomar choklem ta langbi jo ekdom gari ta kangdoi kangdoi banghini ta kevang un-e. Lasi rat atum la non sorkar chari bom atum sitame lahai tovar ke heno nanglang asonte nelitum rong asor ta ning rong par jo apotlo. Lasi nanglitum pa-an aningkan la ruling atum sitame pa-an aningkan itum la Mugundur pen Longpakso dak la Amri border lo, sa sitame Chinthong lo, la sita itum tovar lang pon pen pa-an kosto nelitum ahin tovar lang on, langbi langplet kedam un-e, bike pen chenglok, bike lang lo lake keng man ta dam, dam un-e lo. Lasi lahai nangtum nanglang asonte nelitum rong asor sitame ning rong par jo apotlo. Lasi lato an non ephrang vang nangtum non lom le un-e pusitame non ephrang vang aphan te nanglitum aphan nangchiningri. Lasi non kacharibom Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council's EM Tuliram Ronghang lapen Amri local MAC mate EM Diuphing Maslai chingvai ra prapjin pen kacheleng atovar nangkaselam piponji aphan havar arat atum pen chiningri pon. Arve jang lo tangte non ason lo langbung langpet pen barikha jala ahut ke chojor cholang ta gari motor seta kedam hajawa seta mane asap kati kator adu chet lo lapen chojor cholang pu seta jat jikunu akam le choklem seta beha bepar akam le choklem seta tovar pen ajoine pen ting pen di. Tovar jongsi meme pulo tangte ilitum choklem chodam no dagi. Jongsi lasi isi alam matha damlo, sorkar ahin pen neli ning matha tangte laso tovar abang nangrap te neli chu parpikji pu alam. Non alangli council charibom alang akehai Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta isi kerap kachohang pu system ason lo, mane laso tovar PWD pu nangkason lo, nang-TR kabonai pu aphan ke ajak dingpiklo, nang-TRji pu seta nang-TRjelo, non anta nang-TRje, lasi prapjin pen alangliphansi chiningrilo tovar abang nang-TR piji meme. Jate ladak nelitum kedo kethak atum abang seta beha bepar choklem pu seta hithi boba kedam pu seta asap suk katora de che laso tovar pen. Laso tovar ke pudam pulo tangte lake main road lo. Mane, lapu Ham Tereng tu, neli anta laso tovar ke chelenglo, main road lo. Laso tovar ke nihok te lelelo la beng an jut kok-i pu aphan kalilo lake han Ham Tereng pen. Ha neli anta dam melo, laso tovar jongsi mesenlo pulo tangte monit atum choklem chodam seta hubidha me-etpo. Neli le ham thek la anchot.